Jesu aw, nang kong liansak uh hi. Thum vei maw? Topa Jesu aw, nang kong liansak uh hi. Topa Jesu aw, nang kong liansak uh hi. Topa Jesu aw, nang kong liansak uh. Khutbetna Topa pia siasia ni. Kha Siangtho aw, nang kong ngai uh hi. Thum vei maw? Kha Siangtho aw, nang kong ngai uh hi. Kha Siangtho aw, nang kong ngai uh hi. Kha Siangtho aw, nang kong ngai uh. Khutbetna Topa pia siasia ni. Halleluiah. Zan ni-a i maban ci mawk ni na, zan ni thungetna, a lawhcing thungetna cih i thubulphuh hi na, bang le bang le a hun lap Pasian delhin na pha ding hi tawh i gen hi na, khitui tawh, thungetna tawh zingvai na hawm nak le pha lo cih om ngei lo hi cih zan ni kikalsuan hi na. Thunget i cih pen thungen hi kei zaw hi na, Pasian tawh kiho hi zaw hi. Ei lampang bek pan bek hi lo hi na, Pasian in zong hong hopih a, ei zong Pasian hopih cih hi zaw hi ci na kihilh cian mate. Tuate Pasian tawh kiho pen thang a hun a thu kingen lo hi na, hun nei hi cih tawh na na pai ung hi na, hun a thupitna. Ei thang a hun a thu kingen lo, kingen thei napi in, ahi hang i thang a hun a kilawhcing lo. Pasian zia tawh kituak a thu kingen hi. Tua hun ka na kan uh takteh, zingsang phalvak tungin Jesu thungen dingin a pai hi ci ahi zong, zingsang tho baih in ci ahi zong na, zingsang tung a Pasian maipha a zong cih na na lim gen ung in, tuate nget zia ah na na kalsuan ung in ah. Tuni bel Pasian in ah i thungetna pen khatna direct a hong dawn pah om. Tuate i ngak ding om. Tuate Topan kul a sak loh om in. Tua bel a vekin ah hilhcian theih om ken cin Pasian zia tawh kituak in ah, tha la khawm ni. Halleluiah. Late 25 tang 4-na David in bang ci hiam cih leh, Topa aw, ci uh le, na zia na tong a thei in hong bawl inla, na lampite hong hilh in. David in ah Pasian kiangah nangma zia, nangma khi, na idea, na dan hong hilh in ci. Gamlak Vakna a lian 11 a neu 23 la i saksak pen maw? Topa in Mosi kiangah, Topa hih theih ding zah kiciangtansa na hi hiam? Ka thugente a manin hong tun le hong tun lo tu-in na mu ding hi, a ci hi. Topa hih theihna kiciangtan lo ci a laisak pen hi. A Lai Siangtho mun tua hi. I sim khak kei khak le maw? Topa hih theihna en khat veivei bek ciangtan kha thei maw? Ei, i khuak tan khawng peuh pai, i khuak khawng tai vial nang zen hi na. Thu ngen i cih pen a taktak cih leh ei kimuang lo, Pasian muang cihna sungah a lut. Thu i ngetna a tawpnak le ei kimuang pian, i thatang, i ngaihsutna, i khuak taisak in ah, tua panin ah tampi tak Topa aw kiza nawn lo. Tuaite zekai tawh a kipat hangin ah a hun a lap Pasian cih ahih manin ah, Johan a lian 11 a neu 17, tuate a neu 39, a neu 40, tua teng sim ding hi maw? Jesu a tun ciangin Lazarus a kivui zawh ni li a phak khitna thu a thei hi. A phual a tun ciangin suangtum li khia un ci-in thu a pia hi. Tua ciangin misipa naunu Mary in, Topa aw, a kivui zawh ni li pha khin ahih manin uihta ding hi, a cih leh Jesu in, na up nak leh Pasian vangliatna na mu ding hi, ci-in hong gen khin hi lo ka hi hiam, a ci hi. Halleluiah. Ni li thu gen masa ni. Hih tengah Jesu in a kivui zawh ni li a phak khitna thei. Mary in, Topa aw, ka u si in a dah lua ing, ci lo in ah, ni li pha khin ta hi, ci-in ni li lim gen uh ahi ve. Bang le bang le, thungetna pen direct a deih vive hi hang. I nget mah bang hong pai le a ki-ut tek hi na. Nget lo sa bang a kideih liang hi. Ahi hang, ei cih bang hi teng tung thei khol lo ahih teh, tua kikal sungah Pasian kitilkhial kha dekdek e maw? Tua ahih manin ah, Lazarus te unau, Mary, Martha te tangthu. Lazarus pen a upa uh hi na. A nu le a pa ki-at kei ven, tagah ahi mai tam maw, thei khang. Hi na, Jesu zin do den uh. A unau bang uh a Jesu a zin dona uh a kitelkhial a Lai Siangtho sungah om ahi ve. Nakpa welcome lo mahmah uh inah, khat a nek ding a dawn ding, khat a gei-ah a thugen ngai, kikhen kei in, bangci a ka nasep hong huh lo hiam ci kei inah, Jesu tua lai munah zin a na do uh hi. Jesu in na lamdang mawk bawl lo hi cih kimu thei. Bang hang hiam cih leh Lazarus te i unaute inn ah pen Jesu pen zual pian mawk ahi ve. Zin a na dote kiang mah, ei zong gospel i paite tua dan zong om pian ahi ve, i thungi pong sang zaw deuh, ci khawng nuam zaw deuh inah. Ko in bel sia hua, bawm gei lam a na pekna koi mah nyo ci hong. I ciah ni ding khawng kituattuat ta inah. Tua hin, a na lunggulh mahmahte kiang mah a na bang i Topa Jesu hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hinah, amau takpi thungetna khong i paite zong i lau pianna om mawk ahi ve. Pai dah mai ni, pai dah ci na. I khen nuam pian khong om mawk inah, i utna mun zong om in. Thungen phoihte khong in i inn khong lau giaugiau le bel i kidop mahmah kul ta ahi ve. I kisiansuah mahmah kul ta ahi mawk ahi ve. Tua lai-ah Jesu zin do den, Jesu an vak den ah a na om hinah, a puan sawpsak hoih takah a na welcome den uh hinah. Tua mah banga a sanggampa uh a ci a natte zong Jesu ei kiang bang hileh, huh tuhun bang hileh, phone a set ngam ziau pen hihte unau bek hi ei. Siluangna na neiten va zuan. Jairus a tanu a cina va delh. Min delh. A delh khempeuh zong dam lo. Mittawte nangawn zong bang kong cih ding uh cih kidong lai. Ahi hang a vaikhak ngam ziau pen hihte unau ahi ve. Jesu vaikhak ngam ziau zah dong dinga Jesu tawh na kina leh khin uh cihna ahi ve. Halleluiah. Topa tawh kikhawlkhawl, Topa tawh ho limlim, thu ngenngen, la sasa khat peuhmah pen haksatna a tuah nak le direct a Topa a ko ngamte hi. Halleluiah. Khutbetna Topa pe ziahziah ni. Amen. Vaikhak ngam ziau, amah tua lai-a mi 5000 i cihte numei a pa lo kisim den ahi ve. Mi a cih nak le numei simmawhna zong hi lo, tua huzurahte ngeina ahi ve. Numei limlim, mi sazian a kiguang lo hi zen ahi ve. Mi 5000 in zui a cih leh a ne song 15000 hi lo a phamawh ahi ve. Mi tua zah i zui maimah ci pen milian mi minthang hinah kuamah i neh ngam mawkmawk hi lo ahi ve. Tua ciangah neh ngam lo ciangah a puanmongte beek ci tata ci kici ta ahi ve. Ahi hangah sam ngam ziau cih mawk pen tulaitak sianggen leng khuakhat zong i hih kei hanga tulaitak Khalkha U Thangpu khawng phone set ding khawng kingimngim pian e, a phone nambat ka kep hang. Milian khat phone mong set cih bang mi buai laitak khat ahi na, mi koici cih kithei lo, milian khat phone mawk mek mawk thei om lo hi ve. Ahi ten bel sa sun kim zan kim a peng mawk mek mek hi na. Hai vai mahmah hi ve. Tua hi ciangah Jesu vaikhak ngam ziau cih a gen nuam lua hi ngei. Halleluiah. Amen. A lamdan mahmahna khatah Jesu tua lai-ah Lazarus a it mahmah, na it, Lazarus a cina hi zong ci lo lai, na it mipa a cina hi ci se ve. Amen. Guai, gupkhiatna thu pai-ah pen Pasian in leitung mi khempeuh hong it mahmah ahih manin a cih pen, gupkhiatna thu salvation pai hi na. Ahi hang gupkhiatna thu pai ahi lo, it tuam deuh, kep tuam deuh khat mah om le kilawm sa. Johan min a kilawhte nungzui Johan ci lo hi. A it diak nungzui Johan, tua a pai phot lo a Johan min pai lo ahi. Abraham pen Pasian lawmpa kici. Mary in ah, okay, Miriam in ah Mosi minam dang zi an va nei a va gen le, ka nasempa phunsan ding lau lo no hiam? Ka innsung thu amah ka ap hi ci. Halleluiah. Kep tuam, it tuam deuh om ahi ve. Satan kiangah ka midik Job ah na mu hiam cih khawng om ahi ve. Tuate David bang Pasian maipha mu tekte napi hang in ah, Lai Siangtho zong kimu tekte napi in, sih khit cianga min lo ah a khual David bek hi. Solomon kiangah na pa David khual kei leng aw ci ahi ve. Ei hin lai-ah zong kiphawk lo hi ve. I lawmpa sih khit nangawn a kikhual lai ve. Pasian in ah kep tuam deuh. Nahum a lian 1 a neu 7 i simsim hanga Topa hawh hi tawh i veka a diang hi in ah, limtak sim suksuak lecin amah a bel mite limtakin kem hi ci. Kep le limtaka kep om ahi ve. Munphiah khawng singkuang a kikoih zenzen lo ahi ve. Beldap khawng sumbawm a kikoih zenzen lo ahi ve. Inn mai khawng om in a man hang piahtana lo ahi ve. Ahi hang limtaka i kep pen na khi khawng, i sum khawng limtaka kikem. Pasian in hong kem tek napi in limtaka kep om ahi ve. Halleluiah. I vui kuang khawng kikem ve ba, keng kawikawi ci bang om tham luai ve. Nang zong pen kep nam maw, limtaka kep nam maw na hi ding. Limtaka kep namte bang a beel mite ci ahi ve. Halleluiah. A taktak tu laitak i lawmte dan in ei zong kual ngiungeu lai leng a nop mai thei tak ahi ve. Zingsang lam vot pan ahi ciam maw, hong khim pan ahi ve. Ahi hangah ei Topa maipha zon loh phamawh, thoh loh phamawh, pai loh phamawh. Guai Pasian biak pen ken hih ci ngaihsut ding. Aana ngaihsut ding. Thangah dana kingah loh ding. Aana a loh theih loh. Amah Pasian hi. Nang thangah tawh biak ding hi lo, amah Pasian hi. Mihing khat bel i thangah dan le i maiphuh phamuh dan zui hi. I it dan le i lungkim dan zui a kipahtawi in kipah. Nang thangah dan tawh kisai lo, amah pen hong bawlpa, hong honkhepa, a loh theih loh. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Hei! Khutbet khawng, long lasak khawng zong, amen piak khawng zong, thangah dana kingate bel ni khat zong pia zo lo ding. Thangah dan hi lo. A loh theih loh hi mawk ahi. Amen. Tua hi-in ah Lazarus a ci a nat leh a gim mahmah thei napi in ni nih tam lai hi ci. Hih thu pen ni nih thu le ni li thu hong lut se, calendar khat lutsak se uh ahi ve hih Lai Siangtho ah. Bang hanga Topa ni nih tam lai a, hih ci gen leng a nek a tak bek kisuan lawh a mang dam a taw. Ana henla, zin hong dote i samteh, taipah ni ngei, hihte bel kei va damsak ni ngei cih leh zong thu khat hi. Ni nih tam lai. Ahi hanga a tunte ni li na phak hin, ni li thu kigen. Judah mite na amau i Zo, ei Zo ngeina ah misi pen en ni thum koih a khiatna thei keng. Nidangin bel a nei zo, a lam zo, a zu nung gah lai zote in a kha khawngah zong koih ci. Ahi hang ei kiang khawngah bel bang ahi a, cidamna tawh kituak a bel bang ahi a, 12 khit a a sih leh a zing ciang, 12 ma a sih leh tuni a vui, zanggam bang kibang lo. Ahi a i khamtung bang bel tanau le beh le phungin sai zaw pianin. Ahi hang kuamah kitutpih zo lo hi cianga ni nih ni thum val kikoih lo zaw. Ahi hang i Zo ngeina pian a bel kei theihna ciangah ni thum kikoih hi na misi pen. A hang thei khol keng. Judah mite in misi ni thum a koih pen a hang thei se kai ve. Bang hang hiam cih leh amau mi khat a sih phet nak leh a kha paikhia, kha bel um. Judah mite in vantung mi um maw? Vantung gam zong um. Pasian zong um. Jesu ahi ve a san pak lo ve. A san lo ve. Sadusi mite in vantung mi um lo. Hi leuleu. Tua ciang amau kituak lo. Sadusi te, Farisai te kituak lo in, ahi hang Jesu a muhdahna uh kituak. Hi ci sia se. Khat veivei ei khawng, ei kituak khol lo na pen mi khat muhdahna kithutuak mawkmawk. Kithutuakna tanglam lo pawl hi khol ken tua. Tua hi na. Judah mite in mi khat a sih nak leh a kha paikhia in vak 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 in ah, ni thum sunga, a ni nih ni maw, a ni thum ni maw, ni thum sunga a kha lut kik in a tho kik om thei hi cih amau upna sa nei in a tho takpi zong om. Tua ciangah mi khat si hi a cih nak leh hong tho kik hiam ci-a ni thum a ngak uh ahi ve. A koihna uh a hang tua. Hong tho kik hiam ci-a ni thum koih in. Ni thum ei ci-a amau. Ni thum a thawh kei leh a si taktak hi ta ei ci-a amau kipsak in tuate a vui pan ahi ve. Tua ciangah Judah mite i upna ni thum sunga Topa Jesu va tung seisai in tuat vo. A ni nih ni nitaklam nai 4 khawng khat in ah Jesu va pai in ah, Lazarus aw, hong tho to in, va ci leh hong tho kha ding. Ahi hang mihingte pen a khel thei mahmah i cianga Jesu vangliatna hi ci lo se pah ding. Zalama ka pa Thangte tapa khat zong si in ah nitaklam nai 5 a tho kik khat om e, tua a ngeina hi bangmah Jesu vangliatna kei ci pah ding. Hi mah lo hiam maw taw? Ai kei leh a ni thum ni nitaklam nai 5 khawngin Jesu va tung dingin va phong leh bangmah Jesu vangliatna hi kei. Ni thum sungah a tho ngei mah hi cih amau silngo nei khin. Topan hong hopih ciat ta hen. Ahi thei ding mah hi cih silngo nei khin. Nang zong na thungetna direct in ngah pahpah leh te ven nang kisa kha ding na hi cianga. A kidawk baih mahmahte hi ve. I mang a hoih nangawn a kiphasak mante hi cianga. A van hong tung nai lo. Kicua khol. Ka mangin suang tong kideng. Kuamah bel leitawi piak sawm keng. A sum tung nai lo. Tedim ah 99 kum ka zin tupite in ua a daina neih nading ua thu ngetpih e. Ni thum an tangin zong a ni thum nite ngah ding lampi ngom ta maw ka bia lamdanda. Neih ding hi ta. Kei zong tuni an ne ta ding hi te cin tu inah bang le bang le mawtaw Topa nong piak ding dan hi ta hi teh. A zat masak penpen ziu pauh ding inah Khalkha Cimnuai ah ngen ni inah mawtaw tawh va pai ni in, gospel va pai ni ka cih leh, thei khang mawtaw Khalkha bel gamla pian maw khin a ci kei maw, phal lo maw. A mawtaw tung nai lo. Phal lo. Thunget ngah thei khang na cihcih pen thunget, na thunget na ngah cianga na lungtang puakzia ding Topan tel ahi. Tua ciang nang na kizawh nak le Topa kizo ahi. Kitel mate lawm na kici sinok. Ung zui le ut kei uh cin. Ka thunget ka ngah cianga cu ka lungtang puakzia ding Topa tel ahih manin ni nih tam lai hi. Bang hang hiam cih leh note in kong ciamsa Kanaan gam bawngnawi le khuaizute ne in na thau khit uh ciangin kei nong mangngilh ding uh hi. A bawngnawi le khuaizute ne kha nai lo. Ahi hang Pasian in a ne a, a thau khit ciang uh a mangngilh ding uh thei khol khin. Tua hi cianga i thunget khawng i ngah pak lohna pen ei kizo nai lo. Tua hi cianga van dak loh nading ciang khop mah ni nih tam pahpah sia hi ve. Amen. Hei, tua hi cianga ni nih tam lai. Bang hang, ni thum ni-in va thosak mawk leh amau khuak a ngeina. Ni thum ni-a a tho om mah, a ni khat ni-a zong a tho om mah, ni nih ni-in zong a tho om mah, ahi thei ding mah hi cih Judah mite upna vui phot ahi ve. Vui in uihsak lai ahi ve, uih hi ci ve. Topa Jesu hong tun teh Mary in, Topa aw, ka u si ka dah lua hi, ci lo ahi. Topa aw, ni li pha khin ta hi, ci sese ahi ve. Jesu in ni bangzah hia, a koici pan a hong kipan vat ahia, a lung a ngam vat maw, a si bek en sak lo maw, Novel City bek a na puak lo maw, koi dan hia, ci lo in ah. A ni tawh amah buai lo. Ahi hanga Mary in ni li pha khin ta hi ciak teh piang thei nawn lo ding hi. Tho thei nawn lo ding. Bang hang, ni thum tho thei hi cih bei ta ahih cianga. Ute naute, tua lian dinmun kei zong sin kha hi. Hih ken i thungetna a limci taktak deihtak tuizen ah i ngette maw, hi thei nawn kei ei Topa cia i khuk le i khitui a tak keuhkeuh khit, i lamet i kiphatsakna khempeuh a bei dikdek khit teh zong i lametna nangawn zong a bei loh teh mun khat pan hong pai pan zen ahi ve. Halleluiah. Amen. Nei dingah zong i kilamet ngam nawn loh ciangah hong pai dihdih mawk ahi. Mawtaw ka nget kum tam mahmah. Pasian in mawtaw pia leng hih pa gospel ni nih val pai ken din ciang pia lo, ka lungtang puak hong thei. Ai den in zong lawmnu kiang mawtaw tungah gen ing. Aizawl bangzah kum a le 2000 kim lai ka pai lai-a khat in mawtaw hong leisak sawm lian. Tua lai Kawlpi ah zong mawtaw nei tam nai lo. Sia Thawn mawtaw pia leng pen mun khat ah kilawn khemang dinga kepsiam nai lo ding ahih teh cin ka leisak kei cin kei bil tektek ang gen kik ahi. A hang bang, Topan mawtaw ka neih ciangah ka lungtang puak ding thei ahih ciangah gospel pai lai le te khemah tawh kifit zaw cin. Ahi hang thu nangawn, thungetna nangawn a zong hel nawn lo, phial ka tha dah ta khit takteh khatvei Sia Thawng in ah an ne ning cin hong sam in ah a mawtaw tawng lai, mawtaw na vaihawm di ve vua, ei zong i deih kei ve, khe tawh nop thuangthuang nawn lo hen, vuan thu vai khat tawh kihei lamlam kei a ngah ka cih leh a zingte khuavak ma phone hong set lian in kong laksuk dia hong ci. Eh, upna tawh i gen hi na, mawtaw mumu le ling lak dah le lo. A ci leh a et phamawh kei e hong ci, puaisate tawh hong paisuk, kong tom gen hi. Hong paisuk in ah tua le inn mai ah man zaih ding ka cih leh puaisate in phal lo zaw lai, kei hong ga le te puanten teng deldal in ah Dekdek kei ve. Dekdek ken i lei dingte bek va na kidek hi, ka cih leh, nang inn sung lam na tum in hong ci. Inn sung lam hak kei. Tum phei. A dente a mawtaw va koih in ah, a lai tawh hong ci ah, lei khin a ngei hong ci. Sum bangzah nei na hong ci. Sum ka kep pongpong teng 7 kem ing in ah, tua zong teng 4 kei a hi lo. Ka tunu Singapore a om a pate a khak ka thohsak pak hi in ah, kei a teng 3 bek om. A vekin hong lai in cin, a teng 7 a ap in, mawtaw teng 7 tawh a lei kai. Tua teng damdam in hong pia in, a hang teng 20 bel mi a a met ka lak hi in ah, tu kha sunga i piak zawh kei leh a met pai ding. Tua lo, a met pai lo ding. Tua lote bel kei a hin, pia zo mahmah ni teh, damdam in hong ci vial, hong muang kei vial e. A mawtaw tawh hong ap in, kem nuam kei, nang na kem uh, vai kitel nai ki, ci in ah. Ka piakpiak leh kha 3 sungah ci khin ahi ve. Halleluiah. Singkuang hong a sum la mawtaw kilei hi dek suan na hi pek mah lo. Tuate USA a kipai tektekte mawtaw a kinei pan ding zong va sa kha mawk kai ve. Mi ka han thotthot upna pen kei a nei lo peuh na hi mawk kai ve. USA ka va tun lenlan tak ciangah dollar va sang dingin tunte mawtaw sai a pai ding a kilei ding a va sa kha, i gei a nak tam lua na hi mawk kai ve. Hua Pasian kiang pana tua a lungtang khat kal khia lecin. Halleluiah. Amen. Hua lai-ah maipha mu lo pi a i va tun thengthang hanga i thungip zong kisang lo ding na hi lel in ah. Tua hi ciangah maipha i muh phot ding thupi ei guai. Amen. Tua hi ciangah ka gennopna, ni 2 tam lai, a hang bang ni 3 sungah thokik thei cih upna Judah mite in nei. Tua hi ciangah Mary hong tun takteh, tua hong tun teh Mary in ah ni 4 pha ta hi, a khiatna bang hi thei nawn lo, tho thei nawn lo, uih ta lai ding. A dei mahmah zong kheng ta, ko upna ngeina ni 3 kheng ta hi, tho nawn lo ding hi, a cih teh Topa Jesu in ah, ai ve maw, hong lap lo cihciat kai ve, cycle hong sia kei mawk ah. Dasi man la tam ah, ci lo in ah, a ni tawh buai lo, koi ah vui na hiam? A vuina mun bek dong ai ve. Halleluiah. A thawh dan ding khong siavuante i pilna tawh a kingah ding hi nawn lo. Tua a vekah a manta, a zong manta hi ta in ah. Ai a, koi lai-ah vui na hi uh hiam? Tuni-in nang na haksatna koi ah vui? Na lungkhamna koi ah vui? Na hihnate koi ah vui? Na vuina mun Jesu tuni-in ah a leihsa pia ding hi hang e. Topa hih lai-ah na phum philphel kha ing ei. Topa hih lai-ah na vui kha mawk ing ei. Mi tung na kinga kha mawk ing ei. USA lam khawng na nga kha mawk ing ei. Keima huna koi lai pan hong pai ding hiam ci-in USA lam ka nga hi ci lo in ah, mual tung lam ka en to hi. Topa kiang pan hong pai hi ci mawk ahih ciangah, mi tung khawng kidak haihai thei ahih ciangah, koi ah vui na hiam? Siavuante tungah koi ah vui na hiam? Topa hih lai-ah vui kha ing ka ngaihsutna teng ci lecin, aw, Topa in tho thei hi. I Lai Siangtho sinna, Topa hih theihna kiciangtan lo hi. Khutbetna Topa pia siasia ni. Halleluiah. Amen. A hang bang, Jesu in ah i thupha ngah khempeuh ama hehpihna hang bek i hih dingah i teci pan ding deih ahi ve. A taktak i teci panna pawlkhat a man lo om. Thu ka ngetnget, ka ngetnget uh leh tua ka ngah uh hi cihte bel thunget a sia ci keng in ah mihing kidawk ahi. Thu na nget zawhna zong hong hehpihna hang pek a kingen zo hi ei. Hong hehpih kei leh nget ding bei hi ei. Topa aw ci leng bei tautau kei zong. Ihmut theih phat lohte uh thunget kithawi dih a vai a ci a. Ihmut suak khelkhel sia hi ve. Lai Siangtho khawng sim leng ihmut khawng suak nuam sia hi ve. Tua kei leh hak geh gah kei online khawng tu le hang. Tua hi ciangah, tuni-in ah i hih theihna khempeuh a beiteh Topa in hih thei hi. Ni 4 pha khin ta leh thosak thei hi. A hang bang i thubulphuh zekai tawh kibang hi. Ni 2 tam napi in a hun lap hi. Halleluiah. Ei a dingin a hun lap den hi. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Tua kikal sungah kihilh cian kei in ah tha la kei leng Pasian kimawhsak dekdek in, ei le ei zong kimawhsak in, kitelkhial in, kithanem thei ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-in ni 4 pha ta leh, ni 10 pha ta leh a calendar tawh a buai lo i Pasian hi. A hun lap hi. A hang in ah ni 3 hi thei hi cih silngo hong paihsak nuam i Topa hi. Nang hi na pan leh zong, Ei, Topa hehpihna tawh mawtaw nei ung ei, Topa hehpihna tawh inn khat nei ung ei, Topa hehpihna tawh ka ci uh dam ei, Topa hehpihna tawh, Topa hehpihna tawh, Topa in deih ahi ve. Ahi na, kamsiam ahi lo maw? Topa hehpihna tawh. A hang tua hi kei leh pen mihing kidawk baih pha mahmahte, a kisial baih pha mahmahte i hih cianga tua pen i ling hong kidawk thei in, tua pana Pasian hehpihna dawk nawn lo ahih cianga thupi mahmah tua pen. Tua ahih manin tuni ciang tawmkhat i vision te hong len zakzak pat lohna, i thungette hong len saisai pak lohna pen tawmkhat i lungtang puak ding Topa in theikhol khin ahih manin ni thum teng hong vuisak hi thei ei cihte pawl hong vuisak in, tua a vui khit takteh ama a tuam a, Topa hehpihna hang hi cih na teci pan ding hong deih i Topa Pasian hi. Halleluiah. Tua ahih manin Gideon kiangah, Gideon aw, na galkapte kei a dingin tam lua ci. Na galkapte nang a dingin tam lua ci lo hi. Na galkapte kei Pasian a dingin tam lua. Mihing a ding bel galkap a tam theithei a kideih. Ahi hang Pasian in na galkapte nang a dingin tam lua ci lo. Kei Pasian a dingin na galkapte tam lua. A hang bang, hih galkap teng tawh Midian mite hong pia zenzen leng, ka galkap tamna uh, ka namsau khawng uh, ka lum khawng uh zong siang gen leng a, sihtante pawl zong na hat pian in ah khawng ci dingin kikhial ding na hih teh, lau a ling teng ciahsak in ci ahi ve. 30,000 le 2,000 lakah 20,000 le 2,000 ciah pah vitvet. 10,000 cian lai. Tam lo lai hi maw? A hang bang, Gideon a kiphatsak lo ding Topa in deih ahih cianga, Topa hang beka a gualzo deih ahih cianga, a tui nisak in lui a paipih suk. Tui dawn vo, dangtakte taktak e le dawn, dawn suksak. A khut tawh a ne le a lei tawh a liak suk a teng ahi. Tua pen a nek dan action teel hi loin a tam lamlamah Topa ut lo, a tawm lamlamah Topa ut. A khut tawh a ne to 300, a ui banga kun suka a ne suk pen 9,700. 9,700 le 300. 907 ciahsak, 9,700 ciahsak. 300 tawh hi ta hi. Lua hi. Ciahsak in, ciahsak in. Hih 300 tawh gualzawhna hong piang a cih takteh Topa hang peka gualzo cih teci kipang den ta hi ve. Amen. Tua teng a deih lo. Tua ciah tun nang zong tu zingsang hon khat ciahsak ding. I gualzawh nadinga a kizang thei lote ciahsak ding. Na ciah nong ci kio, nong kai nang pawl teci kipang thei kei na ta, na kem khia. Heu khe ding i dah nai. Ai na, khat veivei pen mihing kidawk baih mahmah i ciangah ciahsak in, ciahsak in, ciahsak ding in ah, nang kia Topa lo in hi thei keng ei na cih takteh leibel sat khat bo ci lel in, van hoih zong a piak lohpi, leibel sia le meilah sat kham a tua gal zo hi lel hi ve. Leibel nang na pumpi leibel hi ven, kitam lel lel hi kong pan a tak suk hong om lel dingin, ka pil nading lam ka cih na, ka sum ka pai ka cih nang thei keng ei, kei khuaksi keu khat kizang thei kei ei. Kha hi khong a tak teuh takteh na leibel kitam ta ahih cianga galte zawh ding hi ta. Tua hi kei leh i khuak khong om vial ahih cianga. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni i thubulphuh thangah lua ing. A hun a lap Pasian hi. A yang ni nih tam thei kha mawkmawk ahih manin, ciah ding pawlkhat omsak ahih manin ah, tuni-in hi mah ei ci-in ah, tha la ding hi hang. Nihna, thunget pen direct a hong dawn om in, tua pen a tamzaw 99% pen Pasian minthan nadingte nam hi ei. Tun ngen, tun ngah cihte pawl pen Elijah thunget bang kek direct in kidawng kei leh mi khempeuh in Baal bia ding hi ve. Milim bia ding. Kei bia bek ka om lai hi a ci ve. Ai na. Hei, tua ahih cianga Elijah thungetnate pawl direct a kidawng. Gentehna in ei teng bang missionary va kuan ding. Kawl milimte lakah i veka va kuan khia ding. Deihtak cina khong thungetsak o, dam lel ding hi ei. A yang inn tung dingin i vengte a ci nading ngen leng dam lo lo lel ding hi. Hih khawngah tua bang vangliatna lua kisam zazak khol lo lel. Noral City a pai tawh lak phelphel ding dam dih lel lai. A yang nang huam milim bia lak law kilak gam mial lakah va pai o. Pasian minthan nading deihtak thu va ngen lel teh damsak thei lel ding. Ei hi lo, a munin sai ai ve. Pasian minthan nadingte nam. Mittawte zong a natna a tuamtuam om hang, a nu mawhna hi kei, a pa mawhna hi kei, Pasian minthan nading hi a ci ve. Tua cianga direct a i ngahte nam bel ei mawtawte i inn i lo i nek i dawnte hi dihdih khol kei in, tua i deih khat ngen kei a i ngah hang zong thang vangvang kei zong ngah kei le zong minsia vangvang khol loin Pasian minthan nading gupkhiatna thu hong gen cina khong hong dam om hi ei. Kei zong ka muh pawlkhat om sam. Tuate pawl hi. A tamzaw ei thu um mi sa te ka bel dai le ka thunget ngah sang 90% ngak ding tamzaw. Tua ciang ken ka la phuahna, Topa aw, na hun a cin dong ci kai ve. Pawlkhat ten a sakte na tel lo a cia, Topa aw, a hun a cin dong hong ngak zo sakin maw, a hun a cin dong hi lo. Kei phuahna, Topa aw, na hun a cin dong hong ngak zo sakin aw. Nangma, Peter yuk masa lian 5 a neu 6, pulphuah ka phuah. Topa in ama hoihsak hun ciangin hong laptoh theih nadingin kiniamkhiatin na om un. Ei hoihsak hun teng lam lo, kei a ki-ut tek hin ei hoihsak hun teng lam lo ding. Ama hoihsak hun teng lam ding. Cia ciangah na hoihsak hun hong cing baihsak in ci kai. Amen. Tua hin a taktak Pasian in mi a lamnak le direct zang ngei lo, phauhte zi zang ngei lo, letli dan piana pai zaw ai. A lomdana pai pha lo. Leivui pan hong lamto, milian in bawl te pawl om pha lo. Ei a bel leivui pan lamto a milian te bawl hi. Tua hin a yang a kikalah milian te tawh kikhawlsak ci khat om kiukeu se ina. Tua kikhawlsak teng sungah zia khat hong bawl pha, check up khat hong bawl in, kihek pian khat, ngak pian, kut pian khat, kisek pian khat, kampau mukpau tawh vai lianpi khat i neih le zong kidawm pian. Aina, he, a paidan tun bawng bang a cigol na mai cianga kha 9 khawng hi ci ngei, kha 9 kha 10. Uino bang kha 2 khawng hi lel hi ci. Tua zusa a neute bang ni 8 khawng a suak pahpah lel. Mau gai pahpah, suak pahpah lel. Tuate sai bang pen a kum tampi a pai leuleu lian ahih cianga na ciuna. Tua tunin na thungetnate pen tun a pai hi mawk na hi ve. Na kam tawh na pulak a na thungetna khempeuh nau bangah a pai hi ta na hi ve. Doctor zong kichu inah na vision te, na thungette hong tangtun nadinginah akpite in a tui a keuh nadingin a op banginah lungsim ngaihsutna puakzia tawh op khikhia in na ut bangbangin na om leng keuh lo ding hi ci. En i thungetna bel ngen ngai ngai tak hi tak cin kugawpi cia sai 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 khawng cin i ut banga diak hi cia nang na thungetna keuh lo dah ta. I ngette le a lianpipi vive. Lingkhei peuh hi lo, ballpen peuh hi lo mawk in. Aina, hi mah lo hia? I ngette hi cia pipi ahih cianga tua pen op kul ai ve, pai kul mawk ai ve. Paul in zong hong zui mai sin le a mun bel tel lian keng inah ka mite in hotkhiatna a ngahna dingin nupite in nau a pai bangin ka pai hi. Kei zong puakpih ing ci mawk a ve. Hihte in hotkhiatna a ngahna dingin aman na pua kei ai ve. Tua hi ciangah nang zong na vision taktak ngim na lian na neihte pen thu ngen tek sam hiang maw? Aina, hong keuh pah lo, ngah lek lo hi cianga pai kul. Tua pai khikhia ding i vision hong tangtung hi tai takte cin i pau ding khat kilawm kei, i zak khat zong phamawh kei, ca dah mai ning ei, i pai ding khat pai dah mai ning ei. Aina, tua teng tawh ei na op pian ding hi ve. En ap bel ap in ngen kei in, tua khit takte i thungetna bang mangngilh kei in, diang khia gawp kei in ah, tua cianga keuh nawn lo aktui banga dah ta hi. I thungetna a pai ding, i thungetna a keuh dong a op khikhe ding ah Topa'n thupha ta hen. Khutbetna tawh kipsak le guai. Halleluiah. Tuate i deih a liat le a ning sawt zaw deuh ve, gante i gen mah bangin na ciuna a neu khawng khedap khat deih in kum 7 thu ka nget cih khawng bel hi teutau sam lo ai. Khedap ciangciang khawng kum 7 thu nget teutau kul het lo lel mah dih hei guai. A thang bawl hi keng. Kum 7 nget ngeungeu dingte khawng bang hi ding? Zogam ahi kei, Kawlgamah Kawl mite khawng inah Jesu in Topa hi hong cih nang cih khawng, inn lianpi khawng, mawtaw hoihpipi khawng, company lianpi khawng, a lian pian khawngte bel a kum 4 kum 5 mah kut pian kul, suan le khak cih khawng maimai lo. Aina, tuate khawng pai pian kul, humham kibuan. Jacob inah thupha nong piak masiah kong khah kei ding hi ciate buan pian a kul ahi ve. En leng Lai Siangtho sungah zong dai le ka Adam om hanga Kanaan nupinu bang piak loh le ko thu ahi lo maw? Pia lo bek hi lo ko ahi ve. Ka tanu hong damsak in, aw hi maw, kei ka pai nang tam ve ci le zong ahi lel hi na. Tate ne ding ui nu a nang kipia lo ding hi ci. Piak le le ko thu a. Hih nu bang ci. Hi lo hi, sabuai tung pana kiate uite ne hi a ci le kile kik in. Ei, a piak sawm loh sang ngah ahi. Halleluiah. Amen. Khatvei a ngah lo sa ko a thuak ahi. A ta a ding thu ngen. Ngah lo bek hi lo ui aw kici. Hi kei uiten sabuai tung pana kiate ne a cih leh, hih bang upna Israel mi sungah mu keng ei lo. Na tanu dam ei hi mawk hi ve. Mate guai. Amen. Kalh zekte pawl om. Nget thitthit pak khawng zong om. Thu ngen kei ni cih lamin na la kei unla, nang lutang na pak khawng khuasik thitthit khawng pahla ne in tuisa hawp lelin vakvak loin ihmu khinkhian lel ding dam lel hi. Na tua bangah zong ngaihsut kul. Topa ap de kei dawi khawng hawlkhia zakzak kul lo. Bangmah dawi hi lo. Online sawt tu lo guah thokthok na ciangah tua tengah na hi na. Pahla ne ding, bamiton ne ding, tuilum hawp ding, vakvak lo ding, ihmu khinkhian ding, migi lel ding. Dam lo ding mawk ai. Hei! Na khempeuh dawi ngawh ken delh dia dawt kei. Ka hana lua dawi koi ah pelh ci hian tua. Hi pah khin sam lo ai. Na khempeuh. Dawi ma, U Thang No. Hiah sia on dak tapa U Thang No thong pan ong suakta Yangon a kimu. Mitpul bang zale kikhah khel ka mah zong pa. Mengla dungah kigal muh. Ong awng phei vavak e. Sia Thawn, ong ci, hoi. Ei piangthak tate tungah zong Satan khasia lo ta ei. Ong ci lai. A mang cia ka ci le. Na hoih lo na teng uh kei nong ngawh lai zang uh ci. Ei piangthak tate hoih lo na khempeuh Satan ci den ke. Satan gum hi keng. Ai hang, i gitna lohna zong om le lai. Satan ahi vet lo, ei gitna lohna om le lai. Dawi ngawh kul lo. Amah a sensa. A lianpite bek ai ve. Ai na, na lianpite a sem. Adam singgah piakte leitung mi khempeuh man lian. Tuate pawl a sem hi. Tua a dangte bel dawi hi khol lo, ei gitna lohna na na hi na. Tua ciangah tunin hiah i devotion pen kitawng leng hoih ken cin sau gen kei ni na. I thungetna om ni. Ong piak pah om, i ngak ding om hi. A tamzaw i ngak om hi. Na deih a liat le sawt ngak kul a, op pian kul hi. A neu le tawmkhat zong a dan om ding hi. Topan a hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuate a thumna, Topan ei a dia kul a sak vet loh om hi. Tua bel tentan pia thei nawn keng. A hang nang Topa tawh na holim lecin. Topan en bel kuzena ngen kei in a hang a taktakte i thungetna ngah leng. I thungetna ngah lehang i deih loh kik tam mahmah ding ahi. Guai ngai sin. I thungetna dai lekin hong pai leklek lianlian ding. Topa tuang piau thek, Topa tuang piau thek, hong tung letlet leh i deih loh kik om ding hi. Na um uh na. Om ding. Na nget peuhpeuh dai lekin hong tung letlet leh i deih loh kik tam mahmah ding. Tua ahih ciangah Pasian in hong piak pahpah loh pen ama zia tampi tak a na om ahi ve. Om lua. Amen. A dai khat, dai tawh la kibangin suahtakna khat. 2002 kum Aizawl ZBC a camp bawl. Tua lai pen Aizawl le Tiau kikal pen Zomi Run in laisuai bus. A yang Zomi Run ah ei mi kilim tuan zaw ahih ciangah tua lai Kawlgam mi tua bang lo kiman den ahi ve. Burma mi ni em i cihcihte pawl lai hin kiman kei a cia. Kei Zomi Run tuang nuam lo in ah ahimsa na phiat un ci. Tua laitak lah ahimsa pen pawm mahmah ahih ciangah ahimsa na phiat vo khangnote kiang ka cih leh aw ci. Ka ciah dih uh ciangah Sia Thawn ahimsa ngah zo kei ung hong ci. Ka heh suak. Aizawl ah khangkhia zawzen in mawtaw letmat ngah zo lo. Cin zong kipicing lo hiam, va tawng kawmin ka heh hong suak e. Zomi Run tuang suk nangnang. Kei fang ka tun uh ciangah ka mai uh a ahimsa in niangtui na ne in ko ka tun uh teh amah thuat lian. Ko tun teh ko niangtui ne amau pai. A dente ko pai. Tonsim ka tun uh ciangah mawtaw tung pan ka tuah leh YMA in ah horn loudspeaker tawh Keifang gei ah ahimsa mawtaw accident ahih manin ah thalai a hathat, khangno a hathat ten dawn dinga va kai ding hi hang ci ta thong. Ka thungetna ngah lianin, ka vision ngah lian leng ahimsa tuang ding hi in, tua kilawnkhia ding ah pa hi mawk in. Letmat a na ngah lo pen Pasian in kei hong hemkhia mawk ahi ve. Tua dan om thei, mawtaw hi tektek ta kei leh ei a dinga gel khat, a sia gel ngei lo i cihcih pen a na man na hi mawk ahi ve. Deihtak khuzena na ngah loh khat khasia kei uh maw? Pasian in a hoih zaw khat gel tektek ahi. Amen. Khut lamto su le. Pasian in kei a ding a sia gel ngei lo hi, thum vei ci ni. Pasian in kei a dingin a sia gel ngei lo hi. Pasian in kei a dingin a sia gel ngei, khat vei lai. Pasian in kei a dingin a sia gel, khut betna Topa pe siasia ni. Halleluiah. Tua ahih manin ah hun pian ta mate. In ah, ni le kha hun hoih tampi cih la pen, 99 kum Langzang ah a zum inn mai uh a ka at lian hi in. Tua lai-ah crusade pawl pen Siamah Malsi si ta mate, hong nusia ta, Siamah Malsi hi in ah, kei tua lai-ah Sia David Kham amah lasa dinga pai, kei tua lai-ah kei bel hong kisam hi khol kei, crusade kibawlbawlna a va kitah kawikawi, kuama sap pawl hi khol keng in ah va pai. Tua la ka at teh kei hong pia phei. Siapan phuak lianin a mal khat zong laih loin, la phuak ngei na hiam ci, phuak ngei keng ci. A mal kici lian hi lo maw, la phuak le teh hoih ding ve le hong ci bilbel in, leitung level a Topan hong zatsak ahi ve. Amen. Tua pen bang hanga phuak ka hiam cih leh, ka nuntakna, aw, mite in hong nawlkhit hong pampaih in, i gospel pai cin hong laitan nei lo, pilna nei lo mah hi phadeuh. Tua teng tawh kihi to den, kei kigual lel pha mahmah, kikalsuan toto, hong kideih lo. Kuan a hong deih lote zong mawhsak om lo, kuaman hong thei nai lo hi mai. Crusade bawl nading kileh kawikawi, pai kawikawi, tuate bang hi lo, zon cih taka kizong, tu dong ka khansa pen crusade bawl ding hong kigen nak leh, a ni dim kei ta leh ka nolh ding haksa sa lua ka hi ve. A hang pen crusade bawl nading mu zo lo a kum tampi tak khansa lo kha ka hih cianga, am pahpah in, a tawpna takte thawl kikhai zena zo lo donga va gen kha pahpah, am lo kha e, nidanga khansa lo a ka hih cianga. Tua teng ka phuahna, innkuanpihte nangawnin hong telkhial, i nu i pa nangawnin hong itna bei lo napi in a lungkimna bei, i neihsa i lamsa teng a beite kipiangthak kha mawk ahih cianga, aw, leivui pan hong lamto miliante tawh kikhawlsak milian in a bawl hi. Tua la ka phuah hi. Tunin nang zong tua la tawh ki-apin thu ngen khawm ding hi hang e. Amen. Amen. Siapa nong tumsak inla, tua la sa ni in ah, thu i nget ding keiman a banban in ah, dena teng zana dan in ah, a lomin i ngen diam hong gen ding in ah, tuate thu ngen khawm ni ci. Dingto ni maw? Ni le kha hun hoih tampi cih la i sa ding a, i nuntakna Topan hong lam lo hi lo hi. Na ngaihsun lecin, i mai-a a tam pai lote i ette ei niam a kisa bek hi in maw?